Туннэ Дэри ёросысь Юй школаын иворъёслы сӥзем нуналзы шуыны луоз. «Вуюись» газетлэн выль номерез печатлаське. Школа редакцизы бадӟым ӧвӧл ке но, ужзы трос. Толэзьлы быдэ кык номер дасяно. Будӥсь иворчиос ньыль бам вылын школа улонлэн шокамез сярысь гожъяло удмурт но ӟуч кылын. Алигес асьмеос ортчытэм туж синмаськымон ужрад, тодосэ нырысетӥ вамышъёс. Виктория, со сярысь тоже возьматыны кулэ вал газет пыр тоже. 10-тӥ классын дышетскись Вика Ложкина куать ар газетлэн юнкорез луэ. Нылаш литературая элькун но ёрос конкурсъёсын вормонъёс басьтэ. Ми гожъяськомы пӧртэм кылбуръёс, рассказъёс, веросъёс пӧртэмесь, трос темаос милемлы сётъясько, конкурсъёсы пыриськиськомы. Вань мынам сыӵе малпанъёсы, может, тоже журналистике мыныны, может, мар ке но пӧрмоз мынам. Валамон, газет нылпиослы гожъяськон удысын азинскыны луонлыкъёс сётэ. Озьы ик мукет удысъёсын но татын басьтэм тодон-валан кулэ луоз, уз люкеты, пусъё нылпиос. Надо придумать вопросы, найти подход к человеку. Я посещаю этот кружок, и мне будет полезно и поможет мне с дальнейшей жизнью, потому что я хочу стать психологом. 10 аръем юбилейлы сӥзем номермы. Татчы пыртӥмы юбилеен ӟечкылам кӧня ке шуныт кылъёссэс лыдӟисьёсмылэсь. Туэ «Вуюись» газетлы 10 ар тырмиз. Со дыр ӵоже 168 номер печатламын ини. «Вуюись» газетлэн кичӧлтӥсез но валтӥсь редакторез удмурт кылъя но литературая дышетӥсь Пётр Давыдов. Мон шӧдӥ дышетскись нылпиос пӧлын вань сыӵе творческой нылпиос, кудъёсызлэн прямо сюлмысьтызы со потэ быгатонлыксы. Гожто сочинениос, но соос гожто сое мыным гинэ. Мон сое лыдӟи, ӵуказе вунэтӥ. Со устоесь сочинениоссэс мон кутски гожъяны, сётӥсько альбом нылпилы, шуисько: татчы гожтэ вал, переписать кар сочиненидэ, со мед кылёз историе кема аръёслы. Туала технологиос азинско бере, малы газет поттонтэм, соку малпаз Пётр Давыдов. Газетсэс школаысь дышетӥсьёс но, дышетскисьёс но, озьы ик анай-атайёс но шумпотыса лыдӟо. Туэ выль сэрег но усьтӥзы: юалэ, ми валэктом. Али туж ӵем нылпиос вазисько: дышетскимы дистанционной амалэн, кытысь ке но кылӥллям, гужем, пе, ми дышетском. Та сюлмаськытӥсь юанлы но выль номеразы валэктон сётозы. Нош малпаназы вуисьёслэн газетсэс буёло печатланы, со понна грант гожтыны чаклало. Коньдон утыса, малпанзэс улонэ пыӵатыны луоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».